又到了见证奇迹的时刻。没错，接下来就是见证奇迹的时刻。今晚22号10月2018年，奇迹将会出现，奇迹将会发生。哦，是真的，是真的。今晚我将赢得到400多万，4.2亿元。哦，是真的，是真的。我从小最大的梦想就是成为百万富翁，今晚将会实现。赢得多多400多万之后，我将会给我的父母亲，给我的老婆很好很好的生活，不再过着贫穷的生活，而是过着富有的生活。哦，是真的，是真的。赢得多多400多万之后，我将会买车、买公寓、买店，我将会马上辞职，因为百万富翁、大老板是不用做工的。哦，是真的，是真的。没错，每天享受人生。Tonight, when you do October 2018, miracles will happen. Tonight, I will strike total 4.2 million. Oh, it's true, it's true, it's real, it's real. My number one biggest childhood dream of becoming a millionaire will finally come true tonight. That's why, no more poor life, but good life. Every day, eat steak, enjoy life with big. Eat steak, enjoy life with big. After striking total 4.2 million, I will give my family, my parents, my wife a good life. That's why I'm going to give resignation letter, because big boss, millionaire, doesn't need to work. I'll be the real WWF million dollar champion. I'll be known as the million dollar man Kirk Day. I will use the million dollar man dance song to celebrate my victory of becoming a millionaire. That's right. Tonight, 22 October 2018, I will strike total 4.2 million. Believe that everything is possible. Nothing is impossible. All you have to do is believe. Believe in Kirk Day. Money, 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 money. Dum, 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 dum. Money, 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 money. Dum, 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 dum. Money, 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 money. Dum, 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 dum. Money, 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 money. That's right. There's a song called Belief. As long as Belief, miracles can happen. There can be miracles when you believe. Da, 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 da. Da, da, da. There will be miracles when you believe. Da, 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 da. Somehow you will. You will when you believe. Da, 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 da. Da, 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 da,
做是你太帮稳的买多多他得是你手万事都是喜酒晒神道晒神道可定接晒神道噔噔噔噔噔晒神道噔噔噔噔噔晒神道噔噔噔噔噔晒神道我的家门口噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔迎晒神接晒神晒神接到我家里来噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔顺时我叫好运晒眼滚滚来做生意他一本万里买多多他得心应手万事都是喜酒晒神道晒神道可定接晒神道噔噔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 哗啦哗啦哗啦哗啦今晚22号十夜2018年奇迹将会出现我将会成为百万富翁并多多400多万接下来就是见证奇迹的时刻